Tuma kum 2000 peka Jesu sihna le a thawhkikna le tuni-a kei nuntakna koici kisai thei peuhmah ding ahi a le? Lawm aw, hih thu na lem ngaihsut ngei kha hiam? Hih dotna pen nang adingin a thupi pen dotna hi nuam leh hi kha thei ding hi. Hih thu na theih nop leh tawmvei na ngaihsuak lai dih in. Lametna Thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh kong hopih uh hi. Tuni-a kikup ding thu pen nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin Jesu Khazih in kei ading bang hong sepsak hiam cih thu hi. Hih thu i kikup manin ah na lungsim sungah na theihnop thute thei tuamin ah, tua manin ah upna khanga Jesu Khazih sungah picin nuntakna na tun theih nading a huh tuam ding hi cih lametna tawh kikum khawm ding hi hang. I kikup ma-in ah lamcin lasak ahi Piangthak Zo cih la ngai masa phot ni. Lawm aw, kei pen a hai hong sak a nite, kei zum het lo, zum peuhmah lo. Jesu zuanin mawteng hong sawp ciang khit teh, tua a kipanin piangthak zo. Piangthak zo, ka sungah kikhelna om ta. Piangthak zo, Jesu gen bangin. Piangthak zo, Calvary ah sem zo ta. Nuam sing kei, nuam sing, ka piangthak zo hi. Johan a lian 3-na sungah pa en sin, ken lauhuai sang, lauhuai lua sang. Pa kiang pan hong pai siapa hi teh cin. Jesu na piangthak in ci sang. Piangthak zo, ka sungah kikhelna om ta. Piangthak zo, Jesu gen bangin. Piangthak zo, Calvary ah sem zo ta. Nuam sing kei, nuam sing, ka piangthak zo hi. Piangthak zo, ka sungah kikhelna om ta. Piangthak zo, Jesu gen bangin. Piangthak zo, Calvary ah sem zo ta. Nuam sing kei, nuam sing, ka piangthak zo hi. Nuam sing kei, nuam sing, ka piangthak zo hi. Piangthak zo, Calvary ah sem zo ta. Nuam sing kei, nuam sing, ka piangthak zo hi. Pianthakna i ngah nadingin, ahih kei leh nuntak tawntungna i ngah theih nadingin Jesu Khazih in ah bang sepsak hiam? Nambat khatna ci ni ci lehang, amah in ah Calvary tungah hong sihna hangin ah i mawhna khempeuh hong maisak khin zo hi. I mawhnate khempeuh hong puakkhiatsak Lai Siangtho in ah ci hi. Johan lian 1 a neu 29-na sung en dih ni. Zingsang ciangin Jesu hong pai Johan in a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno hi," a ci hi. Jesu Khazih hong pai Johan a galmuh teh, "En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno," na na ci hi. A puakkhiat bang? Leitung mawhna. A puakhia kua? Pasian Tuuno Jesu Khazih. Tua Jesu in ah leitung mawhnate bangci puakhia ci hi. lakhia ci hi. Puakhia i cih teh mun khat panin ah lakhia in ah mun dang khatah koih cihna hi in ah, Jesu hong sep in bang hiam cih leh singlamteh tung hong sihna hangin ah eite tung panin i mawhnate hong puakkhiatsak, hong lakkhiatsak Lai Siangtho in ah ci hi. Late 103 a neu 12na sungah en lehang, tua i mawhnate hong puakkhiatsak khit teh koi laitakah na koih hiam cih leh, nisuahna pen nitupna panin a gamlat mah bangin eite tung panin i mawhna dante gamlapi ah amah in a nilkhia hi. Nisuahna le nitupna gamla mahmah in ah tua zah in ah eite tung panin ah i mawhna dante khempeuh Pasian in ah gamlapi pekah hong nilkhiatsak ci hi. Hih pen Jesu Khazih sihna hanga hong sepkhiatsak hi in ah eite hanciam tawmna hi lo hi. A banah en lai lehang thukham hamsiatna panin ah Jesu Khazih sihna in ah eite hong tankhia lai hi. Galati Lai Siangtho a lian 3 a neu 13 sungah en ni. Singkhuam tunga kikhaina a thuak mi khempeuh in hamsiatna a thuak mi ahi uh hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh bangmahin Khazih in eite tang ding hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite hong tankhia zo hi. Singkhuam tunga a si mite hamsiatna thuak. Topa Jesu in ah mawhna bangmah nei lo napi in bang hanga singkhuam tunga sihna hong thuak a, hamsiatna hong thuak ahi tam? A mawh kua? Amah hi lo, ei hi hang. Mawhna man hamsiatna thuak ding kua? Amah hi lo, ei hi hang. Hamsiatna thuak a singkhuam tunga sih dinga kilawm mi kua? Jesu hi lo in ah ei hi hang. Ahi zongin a sih taktak ciang kua hong si hiam cih leh ei si lo in ah Jesu hong si a, ei tangin aman hong si in ah hamsiatna hong thuaksak manin tua tawh eite tua thukham hamsiatna panin ah hong tankhia zo Lai Siangtho in ah ci hi. Tham lo in ah a sisan tawh i mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi na na ci lai ahi ve. Johan masa lian 1 a neu 7na ah en dih ni. A Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawpsiang hi. Mawhna a lang bek hi lo, tawm bek hi lo, pawlkhat bek hi lo, eite mawhna khempeuh sawpsiang khin kiuhkeuh na na ci lai hi. A banah bang ci lai hiam cih leh Pasian i mawhnate ciamteh nawn lo na na ci lai lai hi. Hebru a lian 8 a neu 12na sungah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh keimah in amaute mawhnate ka thuak ding hi. Amau mawhnate ka ciamteh kei ding hi. Pasian in ah amau mawhnate ciamteh kei ning, mangngilh ning, phawkin nei nawn kei ning na na ci hi. Efesa a lian 1 a neu 8na sung en lehang bang na ci lai hiam cih leh, tua Jesu si hangin mawhmaisakna ahi tatkhiatna thupha ama kiangah eite in i ngah hi. Jesu Khazih si hangin ah mawhmaisakna eite in ngah, tatkhiatna thupha ngah. Pasian in ah i mawhnate Jesu Khazih hangin ah hong puakkhiatsak khin zo. Jesu Khazih in thukham hamsiatna na na thuak khin zo, eite tua pan hong suaktasak zo. A sisan tawh eite mawhna khempeuh hong sawpsiangsak zo. Pasian in ah eite mawhna ciamteh nawn lo. Ahih manin ah Jesu sihna hangin ah ka mawhna khempeuh mai thei hi. Ama hotkhiatna pen tua hangin ah, ama sihna hangin eite in ngah khia thei hi hang. A thu nihna ci ni ci lehang, Jesu sihna bek hi lo in ah ama thawhkikna hangin ah Pasian mai-ah mawhna mai bek lo in ah midik in ah hong ciamteh, midik ci hong tangsak thei lai hi. Ama dikna hong pia hi. Tua pen ama thawhkikna hang na na ci hi. Roma a lian 4 a neu 25 sungah en pak dih ni. Tua Topa in eite khialhna hangin kipia a, eite dik kisakna i ngah nadingin a kithosak kik hi. A hong sihna pen eite khialhna hang hi in ah, a hong thawhkikna pen dik kisakna i ngah nading na na ci hi. Dik kisakna a cih teh Pasian dik a hong ciamtehna hi in ah, ei dik tawmna hi lo, ama dikna. Ei hoih tawmna hi lo, ama hoihna. Ama ei thumaanna hi lo, ama thumaanna eite hong ngahsak na na ci hi. Koi lai kiteltakin mu hiam cih leh Korintu nihna a lian 5 a neu 21na sungah mu hi hang, en dih ni. Pasian in mawhna a nei lo Khazih eite tang ding mawhna a suaksak hi. Bang hang hiam na cih uh leh eite in tua mi hangin Pasian dikna i suah theih nading ahi hi. Mawhna nei lo Jesu Khazih eite tang ding mawhna na suaksak. A mawh kua? Eite. A mawh lo kua? Jesu. Ahi hang eite tangin mawhna na na suaksak a, Tua pen bang hang hiam cih leh tua mi Jesu hangin ah Pasian dikna i suah theih nading, ei dikna hi loin ama dikna. Tua ahih man Jesu i neih khit takteh, Pasian mit a kang ciamteh teh, hoih mawh kei cia cih hi bek loin ah ama dikna ngiat, ama hoihna ngiat pen ei hoihna hong suaksak na na hi mawk hi. Ama dikna pen ei dikna hong suaksak na na hi. Kei dikna hi nawn lo, ama dikna ken a ngah ta suak hi. Tua bek hi lo lai-in ah hong thawhkik manin ah bang ci hiam cih leh eite mahmah thuman ah i nuntak theih nadingin ah vangliatna hong piasuk lailai hi. Judah 24:25 en pak lehang. Note na kipuk loh nadingun hong kemin, mawhna om loin lungdam mahmahin note ama vangliatna mai-ah hong koih thei i Topa Jesu Khazih. Ama vangliatna hangah hong koih thei. Bangci bangin hong koih thei? I kipuk loh nadingin hong kem. Mawhna om loin lungdam mahmahin ama vangliatna mai-ah hong koih thei Topa Jesu Khazih na na ci hi. Jesu Khazih hangin gupna i ngah takteh mawhna dan ahi hell sung tun nading panin a honkhia hi. Tua bek hi loin ah mawhna vangliatna nisim ah i phutkhak theih dawimangpa khemnate a kipan, ze-etna tuamtuamte a kipan, i kim i pam ah om vangliatna, mawhna vangliatnate panin zong i zawh theih nadingin ah vangliatna tha ei sungah hong guan lai hi. Ni khat ni takteh Topa Jesu hong pai kik in ah ama kiang hong koih takteh mawhna phual, mawhna om nawn lohna munah eite hong koih lai ding hi. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin ah Jesu in bang sepsak hiam? Singlamteh tungah hong si, a si hong buai in ah ama sihna hangin ah ka mawhna khempeuh hong maisak. Tua bek hi loin ah tua pan hong thokik in ah hong thawhkik takteh mawhna mai hi bek nawn loin ah Pasian in ah ama dikna hong guan in ah kei dik tawm hi nawn loin ah ama dikna ken tang thei hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-ah i zak thute hangin ah nang sungah upna khanna piang in ah Jesu Khazih sungah nuntak tawntungna na neih theih nading pen nakpi takin ah lametna na hi hang. Hih thu hangin ah na theihnop thu thei tuam dingin hong ngaihsun ing. Tua ahih manin ah mailamah zong thu ngai lai in ah hih thu tawh kisai theihnop om le zong lai hong khak in ah nong kizopih dingin ah hong ngen lai ung. Mai nipi cianga i ngaihsut ding, i kikupkhop ding thu pen bang thu hiam cih leh nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin ken bang hih ding ka hi hiam cih thu hi. Niamna khempeuh ah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.